Og velkommen til Nuuk Kunstmuseum. Det er Hanne, der er museumsinspektør, og jeg hedder Maria, og jeg har været med til at tegne den her bog, der hedder Dubilag, der er lavet af Stine fra Nuuk Kunstmuseum. Hej, tomasitskilluarti. Maria Migaterappo. Uminga atuakkamik titartaasuuvo, tupidaat titartarsumavai. Uangamaani nuume eqqumitsudianik saqqummersitivimisudifunga ateqarpunga Hanne. Bogen handler om nogle dubilager fra Nuuk Kunstmuseum, som man kan finde her i og finde på Kunstmuseet, og så kan man male dem. Atuakkamiput tupidaat assingingtut maani saqqummersitivimiittut upperaqaanne qadipangassanik ersittoqarpu. Så I kender sikkert dubilagerne, som I har set hjemme hos folk, som måske står i deres vindueskarm og står til pynt. Nadungadersimasoinnarsuvasi tupidaat inuit angerlarsimafiamniittartut saanginik assingintun sanaasimasut. Og de kan både være rigtig sjove og lidt fjollede og måske også lidt skræmmende. Illarnakuissinnaasarput tissinakuittarlutik ilaatingullu aama ersinalaartarlutik. Og i gamle dage, der lavede man dem ikke så meget af ben, men mere af træ. Qangakkunni qisunnik sananneqarnerusarsimer. Men i gamle dage, der lavede man dem faktisk af dele fra mennesker og dyr. Qangaruyoruyoruissuakkunnili inunnit uumasunillu sananneqartarsimer. Og så brugte man den til at sende efter nogen, man var sur på og ville hævne sig på. Taanassiunneqartarput akeqqanut imaluunniit kavaassimasanut. Hvis man var rigtig sur på dem, så kunne dubilagen ovenikøbet finde på at dræbe den, man var sur på. Kamaativissoqanni akeraq tupidamik toqunneqartarsinna. Hvis I sidder derhjemme, så kan I finde et stykke hvidt papir og en sort tus eller noget andre farver, hvis I har lyst. Angerlarsimafissinni pappiadamik pissarsariarlusi titartaasutissassinillu piarariarussi. Og så kan vi prøve at tegne en dubilag. Taava tupidamik titartaassuunga. Det er faktisk ikke særlig svært. Nadunarpallaangalu. Man kan altid starte med en cirkel, og den behøver ikke være sådan helt rund. Алларниутингисиннааварси аммалоққисаартариақангила. Og så kunne man jo sige, at det var kroppen. Таа оқарсинаамут тиммингифаа. Og så måske nogle arme. Taimaattalilerlungu. Og dubilager må gerne have mere end 2 arme. Tupidaat marluinnarni taleqartariaqangilla. Faktisk, så må det gerne være noget andet end bare arme. Ammataliunati allanik kunneqarsin. Fordi dubilager var jo også lavet af dyr. Tupidaat uumasunaassingittunik sanaainikunga. Selvom det er lidt svært at se, så er det faktisk vinger. Takuibinassinaavimaqakisia uqussudu. Og man kan jo bestemme, at den havde øjne hernede på kroppen for at være lidt fjollet. Illarnarilaarlungu uunga isidersinnaarputimaani. Men den kan også have et hoved mere. Ammaniaquteqqissinnaarput Og det kan vi også give et ansigt. kiinaderlungudu. Men man kan også bestemme, at den har forskellige slags øjne. Ammaaliangersinnaavaqput assingittunik iseqassas. Måske nogle helt andre slags øjne. Qaqqinnaani isider. Og en næse. Qingaa Og en stor mund. sikhoruyoruyorussul. Og mange tænder. Kinuterpassul. Vi må hellere give den ører, så du kan høre noget. Siutidertariaqarput tusaahinnaaniassu. Jeg synes, den er ved at blive lidt fjollet.
илларнаарпасик сингалутту. Måske vi skal give den nogle ben. Maqaamniulerlugu. Vi kan i hvert fald bare starte med at give den 2 ben. Siullarmik niumarlu. De er lidt skæve, men det gør ikke noget. Rukkisiaing. Og vi kan også give den en hale. Amaqamiulersinnaarput. Men altså, man skal jo også huske, at man må gerne blande dyr ind. Qamassaarpamma. Umasut assingittu atorsinnaangit. Så måske det her er en fisk. Taunimmaqa alisanga. Så kan den i hvert fald svømme rigtig godt. Tanalulluarsinnaassa. Måske vi skal give den en mund til. Uhanimmaam sihhuteqqillugu. Der er ikke rigtig nogen regler for, hvor mange munde og næse og øjne den må have. Aliangersimanaappoq qassimik sikoqassanerso isaqassanerso Det er helt op til kunstneren. titartaasu nammini aliangissu. Man kan også tegne en helt anden slags dubilek. Ammatupilumi allaaneqqinnaamik titartaasinnagumu. Og så kan man jo tegne bare starte med et rigtig stort hoved. Allarmiutingalugun niaqqoruyoruyoruyo. Jeg kunne godt lide den store mund, så det synes jeg, vi skal tegne igen. Sihhoruyuruyussuaqartoq nuannariakku amtaamaalerpa. Jeg synes, den her, den skal have en lang tunge. Una oqaruyuruyuruyussuaqasso. Så kan den slikke på alt muligt. Taasuntamat alussinnaava. Og så tror jeg, at den skal have en lille næse. Taavamikisuaqqami ringaqassaa. Og et stort øje. Iseruyuruyullu Og et lille øje. isiaraaranngorlu. Så bliver den ekstra fjollet. Sudi illarnarningussa. Og så kan vi pynte den lidt. Taakussalaarsinnaavarbut Måske den også skulle have nogle tænder. maqaamkinnutilerlugu. Så kan den tygge sin mad. Nerisani tamuasinnaaniassori. Og den havde ikke en særlig stor krop. Timiaraaranguaq. Med nogle lange, tynde ben. Kisianiarparpus takisauruyuruyuitsatto. Så den er sikkert god til at danse. Mataqittar. Og nogle lange arme. Talillu takisauruyuruyuit. Så kan den give nogle rigtig gode krammer. Iqitaarilluarsinnaasa. Og måske giver den halve krammer med den her. Maafaannarmik iqitaarisa. Men vi bestemmer jo selv. Nammin aliaksa. Vi skal bare bruge vores fantasi. Takorluisinnaanarpu atunnassa. Faktisk sådan festlig. Så vi giver den en lille butterfly. Pikisimaarami uhuunaqilernarusaq. Måske har den her horn. Una immaanassaqarpu. Og også lige et par ører, så den kan høre noget. Siutillu tusaasinnaaniassa. Hvis man nu ikke lige var i humør til at tegne, så kan man også gøre noget andet. Titartaarusungaani ammallatut saminaqarsinnaaru. Nede på Nuuk Kunstmuseum, der har vi sådan nogle rigtig, rigtig fine klip ud dubilekker. Saqqummersittivimmi ima ittuni qiortangassani peqarpungu. Man kan selvfølgelig også tegne nogen, der ligner derhjemme. Aamanammini angerlarsimakkimmi titartarnaqarsinnaappa. Der er nogle med farve, og så er der nogle helt uden farve, som man selv kan få lov til at farve. Qadipaatilinni peqarpoq amma qadipaatiqangittut nammini qadipanneqarsinnaasu. Og så kan man bygge dubilekken lige præcis som man selv vil. Taanamminer tupilak ilusilersorneqarsinnaa.
Så kan man måske give den en mave. Der er naadorneqarsinnaarup. Og måske 2 hoveder. Marlunilluniaqqulerlugu. Eller 3. Numadun pinasut. Og nogle lidt fjollede ben. Niulleeqqumilaartut. Og her havde den også nogle helt forskellige arme. Tadiidu assingangitut. Man kan også gøre det på en helt anden måde. Allatoqqinnaasananeqarsinnaarup. Og man kan vende tingene på hovedet, hvis man har lyst. Killormusaaneqarsinnaaput. Og måske synes man, at den skal danse lidt. Qititsillugu. Og så kan den jo danse med sin ven. Kammani qiteqatingisinnaapaa. Men det bestemmer man jo helt selv. Kisan nammine adangersorneqassa. Man kan gøre det på rigtig mange forskellige måder. Assingitorparpassuarnik sudiarineqarsinnaaput. Og det er heldigvis også noget, man kan lave sammen med sine venner. Ammakammadaatit sanaqatingisinnaaput. Hvis man har lyst til selv at lave dem, så kan man finde dem på Nuuk Kunstmuseum. Nammin sanaruskanne saqqummersutiumu aaneqarsinnaaput. Man kan også downloade dem inde på Nuuk Kunstmuseums hjemmeside. Amma saqqummersitiviup nittartangaani aaneqarsinnaaput. nuukkunstmuseum.gl. Og husk, at der er ikke nogen, der bestemmer, hvad for nogle farver de skal have. Det må du helt selv bestemme. Aqaamallugu illit nammineqqinnaa qalipaataitoqqarsinnaaput. Der findes nemlig rigtig mange forskellige slags dubelægger. Dupidaat assingitorparpassuumik. Man kan købe bogen nede på Nuuk Kunstmuseum. Atuanga saqqummersitiviumu pisiarineqarsinnaaqoq. Og nede på Nuuk Kunstmuseum kan man også gå på jagt efter alle dubelæggerne i bogen. Amma saqqummersitiviumu dupidaat atuakkami ilaasut ujarneqarsinnaaput. Rigtig glædelig børnenes dag den 1. juni. Meqqat ulluanni juunipaallaqaataani pilluarit.